Демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнине ҫынсем хӑтлӑрах пурӑнма тытӑннипе те сӑлтавламалла. Паян халӑх хваттер, автомобиль тата ытти пысӑк пурлӑх туяннӑ чухне банк пулӑшӑвӗпе усӑ курать. Раҫҫей Перекет банкӗ ку енӗпе уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫакна кредитсен калӑпӑшӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл Вятка банк председателӗпе Сергей Мальцевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Калаҫӑва Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Вячеслав Александров та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев банксем Чӑваш Енри клиентсем валли тӗрлӗ йышши лайӑх условисем туса панине те аса илсе хӑварчӗ. Паян ялта пурӑнакансемшӗн те патшалӑхӑн ҫак финанс тытӑмӗ ҫӗнӗ майсем сӗнет. Сергей Мальцев Раҫҫей Перекет банкӗн филиалӗсен сетьне аталантарма 700 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрасси пирки асӑнчӗ. Ҫитес ҫул пирӗн республикӑри социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшма шантарчӗ. Банк ертӳҫи Чӑваш Енре ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес ыйтӑва та куллен тишкерме сӑмах пачӗ. Ҫавӑнпа аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсемпе тӑтӑшах тӗл пуласшӑн. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсене тӑван республикӑра хӑварма тивӗҫлӗ майсем туса парасшӑн. Вячеслав Александров ҫитес вӑхӑтра банк пулӑшнипе Красноармейски районӗнче строительство материалӗсем кӑларакан пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесси пирки тата Етӗрне районӗнче сӗт заводне хута яма палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ.